Тӑлӑхсен пурнӑҫне юлашки вӑхӑтра эпир ытларах тимлӗх уйӑратпӑр. Америка ҫыннисене пирӗн ачасене усрава илме чарни тавлаштару та ҫуратрӗ. Ҫавна май Раҫҫейри усрав ҫемьесене ытларах пулӑшас пирки те калаҫу пуҫарчӗҫ. Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова пирӗн республикӑри лару-тӑрӑва тӗплӗнрех пӗлме Кӳкеҫри шкул-интернатра пулса курчӗ. Кӳкеҫри ятарлӑ интернат шкулта паян 140 ача. 2008 ҫулта Патӑрьелти шкула хупсан унти ачасене те кунта куҫарнӑ. Интернатра ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнисем тата сывлӑх енчен хавшаккисем пурӑнаҫҫӗ. Алена Аршинова палӑртнӑ тӑрӑх, сывлӑх начарри аталанушӑн чӑрмав пулмалла мар. Ҫавӑнпа та кашни ачапа уйрӑм ӗҫлемелле, нумайрах калаҫмалла терӗ вӑл. Кашни ачан хӑйӗн тӗллевӗ пур, кашни ачан хӑйӗн интересӗ пур. Кам спорта юратать, кам театрпа сцена ҫинче выляма юратать, кам сӑвӑсем калама юратать тата ытти те. Вӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлах мар. Мӗншӗн тесен вӗсем ашшӗ-амӑшӗнчен аякра, интернетра ирӗн-каҫӑн кунта, кунӗпе кунта эпир хӑш-пӗрисем каникултан каникула кӑна киле каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем вӗсемшӗн эпир амӑшӗсем вырӑнӗнчех. Тӑлӑх ачасене ҫемьесене вырнаҫтарасси – тӗп тӗллев. Интернатра ҫитӗннисене пурнӑҫне йӗркелесе яма йывӑр, анчах чирлисене усрава илекенсем йышлах мар. Вӗрентӳ учрежденийӗ вара вӗсене пултарулӑх енчен аталантарса хӑюсӑрлӑхран хӑтӑлма тӗллев лартать. Кунта вӗренекенсен хушшинче спорт чемпионӗсем те, ӳнерҫӗсем те пур. Пирӗн тӗллев ачасене пулӑшасси, аталантарасси, вӗсене ырӑ тӗслӗх кӑтартасси, пурнӑҫра ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе тата мӗнле телей, савӑнӑҫ мӗнре курма пулать, ҫавсене кӑтартас тӗллевпе ҫӳретпӗр. Депутат шучӗпе ҫӗршывра тӑлӑх ачасем пулмалла мар. Кашни ача ҫемьере ӳсмелле, пӗчӗкренех вӗсен аталанмалла. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра усрава илекенсене валли татах та ҫӑмӑллӑхсем тумаллине палӑртрӗ Алена Аршинова. Патшалӑх енчен укҫа-тенкӗпе тивӗҫтересси, пурӑнмалли условисене лайӑхлатасси тата ытти те. Ҫавна май ача ҫуртӗнче ҫитӗнекенсен йышне самай чакарасса шанать ҫамрӑк депутат. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров.